us on through. En takk fyrir hennan flutning og ég meina það því lík áskorun að taka þetta lag. Þetta eitt af uppáhaldslögunum mínum fyrir og síðar. Já. Algjörlega. Og það þarf aldeilis kjark til að taka þetta lag. Mér finnst það alveg ótrúlega flott hjá þér. Sko, þú varst pínu andstutt og órugg þarna uppi á háu nótunum. Ég held að það hefði truflað þessu persónulega fyrir mig að vita þú veist, hvernig þú myndir standa þig í keppninni. En þú gerðir þetta vel og þú stóðst þig vel og mér finnst gaman að hlusta á þig. Ég naut þess að hlusta á þig. Takk. Já, ég hef heyrt þig syngja áður. Þetta Unnsteinn bæði eins og í MH og í hérna hjá Bjögga. Og þú ert hörku sönguna. Þetta kannski dálítið erfitt lag fyrir mig til að dæma hérna þegar maður fer í svona prufu og ýta takkan. En ég veit að þú getur gert mjög vel og þetta var mjög vel gert þegar en ekki endilega það sem ég var að gat valið í kvöld sko. Takk fyrir samt yndislega prufu. Takk fyrir. Thank you.